Jadi saya pikir memang bagi kami-kami ini, ya, kami-kami ini orang moderat, ya, orang modernis, ya, tidak ekstremis, ya. Orang Masyumi dulu juga moderat, ya. Kami-kami ini juga moderat. Dan pada umumnya pemimpin-pemimpin Masyumi dulu orang-orang yang berpendidikan Barat, ya, dan kemudian mempunyai komitmen yang tinggi kepada Islam. Ibu Megawati selalu cerita dengan saya bagaimana persahabatan Bung Karno dengan Pak Natsir, Bung Karno dengan Muhammad Rum, Bung Karno dengan Syafruddin Prawira Negara, sampai-sampai Bu Mega mengatakan selama revolusi itu Bufat itu nggak pernah masak di rumah, ya. Lalu makannya dari mana? Ya diantarin, ya. Yang paling banyak ngantarin makanan itu adalah istrinya Bapak Muhammad Rum, tokoh Masyumi. Nah, jadi zaman dulu tuh begitu, pemimpin itu nggak usah suruh mikirin cari duit, pemimpin tuh nggak usah mikirin masak semua. Nah beda zaman sekarang. Ya. Kalau zaman dulu pemimpin itu kurus kering badannya, ya kan, kecapean kerja terus, ya, nggak sempat mikir apa-apa. Kalau pidato di podium batuk-batuk, saking kecapean dan kurusnya. Nah, itu pemimpin zaman dulu. Makin keras batuknya pidato itu, makin berwibawa dia di mata para pengikut-pengikut. Ya. Kalau zaman sekarang pemimpinnya gitu, Pak, sudahlah Pak, Bapak istirahat dulu. Ya. Pemimpin itu yang gemuk-gemuk, yang banyak duitnya, yang bisa traktir orang makan di hotel, bisa segala macam. Zaman sudah jauh berubah. Ya. Ideologi politik pun kadang-kadang sudah jauh berganti dengan pragmatisme. Dan karena itu saya sependapat, saya menjimak pidato Ibu Megawati kemarin, rekamannya, sampai selesai saya dengarkan. Partai memang harus membentuk kader-kadernya sendiri. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Yang pertama saya ingin mengucapkan selamat kepada Partai Bulan Bintang yang sudah lolos sebagai partai peserta pemilu di tahun 2024. Saya juga mengapresiasi komitmen Partai Bulan Bintang dalam menjaga persatuan bangsa, meskipun tadi sudah disampaikan oleh Prof. Yusril, PBB identik sebagai partai Islam, tetapi kader-kader PBB berjiwa nasionalis. Saya tahu tadi seperti disampaikan oleh Prof. Yusril, beberapa ketua DPW PBB adalah non-Muslim, seperti di Papua, di NTT, dan di Bali. Dan terima kasih, keislaman dan keindonesiaan telah menjadi nafas PBB dalam berpartai. Tapi kalau menyimak apa yang disampaikan oleh Prof. Yusril tadi, dengan pengalaman yang begitu sangat panjang, saya mendukung loh. Kalau Prof. Yusril di 2024 nanti dicalonkan jadi presiden atau wakil presiden. Ini serius, serius. Tugasnya PBB mencarikan kendaraan supaya sampai 20%. Iya dong. Ya tugasnya di situ. Begitu dapat kendaraan, saya dukung. Serius. Karena saya saat wali kota, salah satu partai yang mendukung saya saat itu adalah PBB. Saat presiden juga PBB. Jadi kalau saya dukung gantian nggak ada salahnya.
Sekarang masuk ke urusan negara. Banyak yang belum memiliki perasaan yang sama bahwa kita sekarang ini berada dalam kegentingan global. Kita merasa normal-normal saja, padahal keadaan semua negara termasuk Indonesia itu berada pada kegentingan global. Kita diincar oleh ancaman dan risiko-risiko, baik itu yang namanya resesi global, yang namanya resesi keuangan, krisis pangan, krisis energi ditambah perang, dan inflasi sekarang yang sangat tinggi. Bahkan